Witajcie moi drodzy widzowie, zapraszam na 5 najgorszych, może nawet dodatkowo mogłem powiedzieć najtrudniejszych, najbardziej wkurzających frakcji w Total War Warhammer 3. Zacznijmy od miejsca 5, czyli taka frakcja, no jeszcze można by gdzieś tam powiedzieć, że coś tam daje radę. To chyba uznałem szczerze powiedziawszy najbardziej Volkmara Ponurego jako właśnie takiego miejsce 5. Z tego względu, że on walczy tutaj na pustyni, ma powiedzmy sojuszników względem Talaguę, na tym na pewno gdzieś tam zyskuje, ale musi walczyć ze wszystkimi królami grobowców, sam bohater, albo bardziej inaczej, sam lord sam w sobie też nie jest mocny, więc też nie możemy dużo samym lordem gdzieś tam ogarnąć. Kampania jest bardzo ciężka, bo ma bardzo wolny ten rozwój, jeśli chodzi o Imperium. Też ma bardzo mocnych, wymagających wrogów, na przykład taki Skarbrand, Setra też dosyć często gdzieś tam atakuje z krasnoludami, powiedzmy jest takie pół na pół, dlatego bym powiedział, że on zasługuje zdecydowanie na takie miejsce 5. Miejsce 4 należy do Aranessy Słonomściwej, Piraci z Saratosy, czyli Wybrzeże Wampirów. Dlaczego Wybrzeże Wampirów i dlaczego Aranessa? Aranessa sama w sobie jako lord jest bardzo słabym lordem, nie ma żadnych dobrych perków. Same efekty frakcji, efekty lorda też są smutne, słabe. Dodatkowo zaczyna ona w takim miejscu, że musi walczyć z Bretonią, musi walczyć z krasnoludami, bo krasnoludy w większości wypowiadają im wojnę. Czasem jeszcze się zdarzy tak, że Ikit Szpon tutaj wypowiada wojnę, więc musimy walczyć na bardzo wielu frontach. Bardzo słabą, jakby nie patrzeć, armią na początku. I nie mamy takich fajnych też bonusów dla armii, którą jako tako się gdzieś tam grywa na dłuższym etapie gry, czy nawet na początkowym etapie gry. Więc jak dla mnie zdecydowanie ona zasługuje niestety na miejsce 4, mimo że Wybrzeże Wampirów lubię tą frakcję, bardzo przyjemnie mi się nimi gra. No to zdecydowanie Aranessa jest najgorszą z całych Wybrzeż Wampirów i zajmuje miejsce 4. Miejsce 3 należy do czarodziejki Fei, Carason, czyli Bretonia. Dlaczego Bretonia? No z tego względu, że mamy za ścianą Ikit Szpona, mamy tutaj zwierzę ludzi. Bretonii też za specjalnie tutaj nikt nie lubi, jedynie co mamy Luana, Lwie Serce, które nam może gdzieś tam wspomóc. Sama bohaterka, czy tam lord nie jest aż takim potężnym lordem, na pewno plus za to, że jest czarodziejką, ma tam gdzieś jakieś leczenie, dlatego też umieszczam ją w 3. miejscu. Armię, którą też ma początkową, jest bardzo słaba. Musimy bardzo dużo się gdzieś tam napracować. Dodatkowo walczymy z Gromem Bebzolem, gdzie jeden zły krok i automatycznie przestajemy istnieć. Bo Grom Bebzol jest bardzo mocnym orkiem, który robi bardzo mocne mamy mocne trolle. Więc jak dla mnie zdecydowanie ona też powinna gdzieś tam leżeć względem, jeśli chodzi o hierarchii. Dodatkowo sama ekonomia Bretonii jest bardzo, powiedzmy, uboga, bardzo ciężka. Więc na takich legendarnych poziomach trudności, bo ja oceniam oczywiście na legendarnych poziomach trudności, gdzie gdzieś toczymy walkę, nie na jakichś słabych poziomach trudności, gdzie możemy tak naprawdę każdego lorda dać do najlepszych, czy tam każdą frakcję do najlepszych. Jak dla mnie czarodziejka Feja zajmuje miejsce 3. Miejsce 2 należy do Konstantyna, Wielka Cerkiew. Powiem wam tak, Kislev jako frakcja, ogólnie taka główna nacja jest bardzo mocna. Ale jeśli sobie zerkniemy na przykład na Kislev i na akurat Konstantyna, mamy tutaj, powiedzmy, moim zdaniem słabe efekty frakcji. Efekty lorda to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Sam lord w sobie jest bardzo miękki, bardzo słaby, jest go bardzo łatwo zabić. Armię, którą też początkowo on posiada, w większości są to strzelcy, gdzie musimy się na początku bardzo dużo napracować. Walczymy tak samo w takich ziemiach, powiedziałbym, trochę ciężkich, bo mamy tutaj Norską, mamy tutaj Chaos, mamy tutaj Muldera, bardzo mocnego jako to Skavena, który jeśli gra na przykład komputer na komputera, czyli na przykład Konstantyn na przykład na Muldera, no to zawsze on przegrywa. Rzadko kiedykolwiek widziałem, że on przeżył, tym bardziej po tych najbliższych gdzieś tam patchach całkowicie on gdzieś tam umiera. No chyba, że Malakai zdąży gdzieś tam zaatakować Skavena, ale nie zawsze się gdzieś to tam trafia. No tutaj zdecydowanie bardzo dużo minusów za armię, za samego lorda, że jest bardzo słaby. No i za pierwsze bitwy, które musimy też stoczyć, są bardzo ciężkie. Można jeden delikatny krok popełnić i już przegrywamy pierwszą bitwę. Już nawet nie mówię pierwszą wojnę, ale pierwszą bitwę. Dlatego zajmuje on miejsce 2. Miejsce 1, czyli najgorsza frakcja, jaką tutaj mamy, jest to Teclis, Zakon Mistrzów Magii, czyli elfy wysokiego rodu.
Same efekty Lorda są żałosne. Efekty frakcji, bym powiedział, nie ma nic ciekawego. Jak dla mnie naprawdę to nie jest nic ciekawego. Sam Lord jest jeszcze, powiedzmy, w miarę dobrym czarodziejem, gdzie sobie może coś tam poradzić, ale jego ekonomia, jego miejsce, w którym się znajduje, całkowicie niszczy tą frakcję. Gdyby go umieścili może gdzieś indziej, miałby jakąś, powiedzmy, większą możliwość fajnego, przyjemnego zagrania. Jak dla mnie on jest jednym z no w sumie on jest najgorszą frakcją na dany etap postawienia filmu. Nie dość, że mamy Kairosa, który może nas bez problemu zniszczyć, mamy tak naprawdę jaszczury, które też specjalnie za nami nie przepadają. A jaszczurami jesteśmy tutaj otoczeni. Tak samo walczymy ze skawenami. No ze skawenami na początku gdzieś tam sobie dajemy radę, ale już nawet same początki tego Lorda są, powiedziałbym, trochę ciężkie. Nie mówiąc o tym, że na późniejszym etapie gry, żeby gdzieś podbijać tę ziemię, musimy przechodzić przez dżunglę, która jest, powiedziałbym, jedną z najgorszych terenów w całym Warhammerze. Więc tutaj zdecydowanie dużo minusów za to. Sam klimat, który byśmy mieli podbijać na Kairosie, mamy na minusie, więc te ziemie całkowicie nas skreślają. Po dżungli też jest dosyć ciężko, jeśli chodzi. Chociaż w dżunglę mamy, powiedzmy, odpowiedni klimat, to tutaj jest ciężko pod tym względem, że musimy dużo tur czasem przejść do danego miasta, więc to jest na pewno duży minus. I bardzo łatwo możemy skończyć w paszczy na przykład jakiegoś dinozaura. Z tego względu, że jaszczurów to jest dużo, a tak jak mówiłem, oni za Tetsisem za specjalnie nie przepadają. Tak wygląda moje top 5 najgorszych frakcji Total War Warhammer 3 na daną chwilę. Oczywiście, jeśli jakieś frakcje będą dochodzić, będą jakieś wielkie zmiany, to postaram się też aktualizować takie, powiedzmy, filmiki. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i dajcie znać w komentarzach, jakie dla was jest 5 najgorszych frakcji. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Cześć!